«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Безопасность. Хәүефһеҙлек. Федеральная служба безопасности. Федераль именлек хеҙмәте. Федеральная служба безопасности. Федераль именлек хеҙмәте. В прошлом году Федеральная служба безопасности предотвратила теракт в Уфе. Үткән йыл федераль именлек хеҙмәте Өфөлә теракт осрағын туҡтатты. В прошлом году Федеральная служба безопасности предотвратила теракт в Уфе. Үткән йыл федераль именлек хеҙмәте Өфөлә теракт осрағын туҡтатты. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».